Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, 25 di mei. Ami ta Jenny Rey Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, mirando cu Colombia ta un pais di abundancia, Aruba por beneficia hopi di e conexion comercial den varios aspecto, tanto den logistica como tecnologia. Ademas, Tres punto clave ta e guia pa e Ministerio di Adulto Mayor yega na un maneho integral y structural pa nos grandinan. Tambe den deporte, Papaya Racing ta inaugura un pista pa caredanan di Hot Wheels nobo nobo p'e categoria Open Stock. Y den internacional, temblor di 6.6 a sacudi parti di Colombia, Caribe y Panama. Y nos a cuminsa mesora cu nos prome informe cu ta e Trade Mission cu ta tumando lugar na Colombia. Nos ta conecta di biaha cu Andrew Vrolijk pa asina conta nos kico tur a pasa riba e dia di awe na e evento. Un rato pasá, Minister Geoffrey Wever a duna un konferensia di prensa bibu i direkto kaminda el a indiká ku di parti di Colombia a trata e tema di logístika i kon esaki por benefisiá Aruba den loke ta transporte i kosto. Andrew, adelante ku e último informashonnan. Asina mes koleganan, felis anochi, felis anochi na tur televidente. Mas ku klaro nos ta biba direkto aki for di Bogotá, Colombia. Caminda ya caba, manera nos a bin ta menciona, nos ta ei presente pa e Trade Mission. Awe mainta, aki mes na Bogota, nos tabata tin e reunion hunto cu e team di Logistics, caminda esakinan ta e gruponan cu ta haci e tarea aki di Logistics y esnan cu ta formando parti di e Trade Mission tabata tin oportunidad pa discuti sanamente, hiba preguntanan na esnan Presente, pa asina mira kiko lo por logra pa mira den futuro yega na akuerdonan pa asina nos por kuminsá risibí produktonan direktamente for di Colombia. Despues mas den oranan di atardi, Minister Geoffrey Wever tabata tin un rueda di prensa kaminda el a indiká lo siguiente. Reunion aki a bai hopi bon, ta un reunion hopi e reunion hopi importante den e trade mission aki, tabata tin diferente kompanianan logístiko ta nos kon nan pone ta posibel pa hasi transporte di Colombia pa Aruba y esey a bay den forma, mi ta kere forma hopi bon, a sali hopi positivo di e reunion ey y e reunion tabata mi ta kere tur hende a pa mi el a surpasa mi expectations nan, tur e preocupacionnan cu nos tabata tin pa cu trade nan a clarifica cu eigenlijk tur cos ta posibel y ta nos awor aki como como gobierno y Camara di Comercio tin e tarea pa organisa esaki. Pa nos por logra mihó prijsnan di flete i mas mas konsistensia den den delivery na Aruba. Ya, nos tabata último Kámara di Komersio den e seshon aki i lihé nos a disidí ku lo ta great si Gobièrnu, Departamento di Asuntunan Ekonómiko huntu ku Kámara di Komersio komo follow up, komo vervolg di e trade mission aki, pak op e punto aki huntu. Nos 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 perkurá pa ora nos yega Aruba Aliñá nos komersiantenan, anto organisá esaki ku e meta pa dentro di poko nos por tin flete biniendo for di Colombia na un forma mas konsistente, un volumen mas grandi pa nos por negoshá e mihó preisnan i trese un kambio real pa loke ta produktonan na Aruba i hasi nos intento pa redusí kosto di bida. Awor papiando di produktonan pa Aruba, despues minister tabata tin un reunion ku organisashonnan ica i Ninvima. Por splika nos un tiki di e organisashonnan aki kina ròl ta i kon e reunion a bai? No, e reunion ei ta un reunion ku a wòrdu organisá ku e propósito pa fasilitá e importashon di karni. E reunion ei a bai hopi bon. Nan organisá tur e instansianan relevante a bin na mesa i nan a splika nos di e diferente prosesonan. I den e kaso ei tambe nos tabatin ku nos e konseheronan di Minister di Turismo i Saludat Públiko, tin dos di e konseheronan ku nos ku ta ku a sigui e reunion riba e tópiko. E reunion ei bai den hopi bon ambiente i dentro di poko lo tin mas informashon riba e tereno ei. Na mes momento, nos a hiba entrevista cu Gabriel Manzur, cual ta e presidente di Camara di Comercio, como tambe Greg Ras, cual ta un comerciante cu ta formando parti di loke ta trata e Trade Mission aki na Bogota, Colombia. Ban pasa pa mira locual nan ta declara. Awe nos ta tin conversacion dus aki nan mainta cu e shippers nan di Colombia, e freight forwarders nan, e logistics companies nan. So nos tur ke comprende eigenlijk kiko ta e problema di con nos ta papia di miles di containers cu ta drenta Aruba, zero di Colombia. So scucha Hubert ta bisa cu ta importa 1000 container, anto zero di Colombia. Y e zero di Colombia no ta paso nos no kier importa di Colombia. Colombia ta un pais di abundancia. Colombia tin mayoria cos cu nos mester na Aruba. Colombia por provide nos, Colombia ta cerca. E lo mes un match made in heaven, pero tin un motibo pakico no ta pasando. Dus, loke nos ta purbando awor aki ta establece e contacto cu e colombiano, cu e instancia cu por yuda nos uno comprende kico e problema ta, aunke ta kere tin hende sa kico e problema ta, pero nos tin cu yega na un formula cu nos por cuminsa importa directo pa di Colombia. Esey ta beneficia Aruba inmensamente. Na mi parecer, ta hopi importante tambe pa Aruba, como pais, tin un trato cu Colombia over di comercio. Esey, mi ta kere lo, so awor aki tin toch un sentimento cu tin un tiki miedo, vooral di banda di Colombia. Paso ta algo nobo pa nan. Si mi wak riba e ramo di mi compania mes, nos wak loke cu mi mes ta hasi den e islanan Caribense y scucha un tiki di loke cu ta tumando luga awor aki na Colombia, mi ta wak juist e parti interesante cu loke cu nos a hasi caba, cierto proyectonan cu nos a hasi, ta proyectonan cu nan ta envisiona na momento aki y cu ta interesa den e momento aki, cu mi ta wak pa corto plaso, pero tambe riba e parti di tecnologia nan cu nos ta bezig cu ne, cu nan tambe ta explorando awor aki, cu nos tin nos ta un stap un tiki mas leu, cu nos por colabora cu nan no awor aki so, pero tambe den futuro. Mi ta kere cu lo ta hopi importante pa sowieso den e caso aki instancia nan di Aruba, pero tambe interesado nan di Colombia, pa por sigui e mision aki y atrobe mision directo, manera con ta wak cu el a bay e biahe compara cu otronan, cu bo ta bin y bo tin un schedule di mainta cu bo sali te anochi cu bo bay hotel back, bo ta bezig ta purba di yega na un acuerdo, un negoshi cu Colombia. Y mi ta kere cu ta algo cu nos por pa explora pa e resto di pais tambe rond di nos cu tin hopi cu productonan cu ta relevante pa nos, pero di otro banda e conocimento cu nos tin, por ehempel, cu ta relevante pa nos. Y pa awe djaweps, asina aki nos ta conclui cu nos reportahe bibo directo for di Bogota, Colombia. Caminda nos a trece tur informacion pa bo. Mañan tambe tin diferente otro reunion. Mañan tambe ta ultimo dia pa loke ta trata e Trade Mission, cu ta tumando luga aki mes na Bogota, Colombia. Ami ta Andrew Vrolijk, pa Tele Aruba, back pa studio. Y pa cu e cierre di nos edicion, nos colega Andrew Vrolijk a un entrevista exclusivo cu Andin Bikker, cual ta consehero di Minister di Salubridad Publico Dangui Oduber. Manera ta conoci durante e Trade Mission, un di e puntonan ta pa mira posibilidad pa importa carni di Colombia. Señor Bikker ta duna di conoce lo siguiente. Nos a explora e marco legal, nos a identifica cu e caminda cu tin pa ta pa ser un protocol sanitario, caminda bo ta basicamente palabra cu ta standard na internacional cu bo adheri na dje. Y den esey nos a bin bon prepara pa esey. Y nos sa cu for di delegacion tambe cada bes cu nos tin reunion, cada bes tin diferente persona di ambos banda cu ta expresa e deseo pa nos logra esaki. Awe nos a ja, tin reunion cu INVIMA y cu ICA, cu ta e toezichthouders cu ta controla e calidad di carni. Laga nos bisa asina, pone algo den perspectiva un rato, e poblacion di Colombia ta ongeveer casi 52 miyon habitante. Y nan tin un sistema di control di calidad di carni cu nan a bin ta dus ehecutando di basta aña caba y awe nos a un presentacion amplio, hopi convincente di standard internacional. Nan tin hopi compania tambe multinacional, menciona un di nan ta Nutresa, cu ta un compania cu ta di cuater mas grandi di Latinoamerica, cu ta exportando, nan tin nan propio ganado, y nan tin nan propio matadero, nan, de slachterij, nan, y nan ta adheri na standard internacional interno, y zowel tambe di gobierno y tambe standard internacional di ISO, etc. Dus nos a keda hopi impresiona. Y nos a bisa nan tambe, mi a menciona cu ayera nos a bay na Ministerio di Economia, caminda cu e vice of e vice minister tambe a di Economia a expresa cu un di e puntonan dus clave pa e gobernacion di Colombia ta pa por expande pa e mercado di Aruba. Y mi mester bisa cu y mi kier gradici Minister Geoffrey Wever y full delegacion cu a duna nos e oportunidad aki nan, cu e ta mustra hopi hopi positivo cu nos lo por bay logra esaki. Nos a haya e dus e promesa cu nan lo bay manda documentacion cu nan ta adheri na dje internacionalmente. Nan ta exportando, by the way, pa 84 pais, di cual 18 awor cu nan ta entreteniendo dus continuamente, y mi ta kere cu algo cu nos ta bay logra. Y cambiando di topico, na momento cu trata e presupuesto di aña 2023, a anuncia cu Aruba lo conoce e cobransa di BBO di manera mas adelanta, pues na momento cu importa e producto, lo cobra e BBO. Ultimamente, e topico aki a hala hopi atencion, debi cu tin hopi pregunta pa e tema aki. Y ainda den un conferencia di prensa, Minister di Finanzas y Cultura, Xiomara Maduro, a trece e topico aki dilanti y a anuncia cu tin informacion disponibel pa e tema, pa cualkier cu tin pregunta tocante e BBO na frontera. Manera nos a bin ta ripara, tin hopi ta e preguntanan cu a bini dilanti con e sistema aki ta bay traha, ki dia ta bay haya informacion mas detaya ariba e ley. Mester bisa cu ya caba tin diferente sesion di informacion a tuma lugar na Departamento di Impuesto y tambe hunto cu aduana, pa asina ora e nan tur e brokers nan tur esnan cu ta bay traha, tur esnan di gruponan di interes, pues stakeholders nan gremio comercial, nan tur a cuminsa na haya e informacion necesario tur insten cu e ley a cuminsa cana su caminda, pa asina por ricibi su consehonan. Entre tanto, e conseho a yega di Raad van Advies y di cual nan a traha ariba e contestanan, ariba e remarkenan, pa asina por haya fine tune, manera nan ta bisa na ingles, e ley, pa asina e ley por sali pa parlamento. Nos ta premira cu esaki por sali awe of mañan, pa por bay na direccion di parlamento, pa asina esaki por wordo trata. Na cuminsamento, nos a indica cu e ley aki lo mester a bin na vigor mitar di aña, pero debi na e tardansa di cual a surgi pa e trahamento di ley, pa no lubida, nos tin cierto capacidad na pais Aruba y hopi reto. Un grupo di hende tin cu atende hopi cos y no ta un sorpresa, no ta manera bisa, no ta un secreto cu nos na Aruba tin un cantidad di reto, sigur awor cu nan cu tin e landspakket, investigacion cu tin cu tuma lugar pa esaki, pero tambe e trabou nan cu tin cu pasa y esaki ta pone ora e nan cu tin un grupo di experto di gobierno cu tin cu atende un cantidad di cos pareu, y entre nan nos tin e parti aki, pues, di e introduccion di BBO na frontera. Pues esaki ora nan ta pone cu nos no ta hala mas locual cu ta e fecha cu a premira di 1 di juni, pero ta awor cu nan nos ta traha pa e ora esaki por tuma lugar 1 di juli. Nos conoce BBO caba desde aña 2007 cu el a wordo introduci, el a haya un par di cambio den locual cu ta den tarifa, despues nos a conoce BAZV, cu a bin acerca tin BAVP tambe, e cambio di tarifa, y awor cu nan nos ta bay na parti, caminda cu nos ta conoce e cobransa na frontera. Pa informacion tocante e BBO na frontera, por bishita nos pagina di Facebook y click riba e live di conferencia di prensa di gobierno cu e topico Informacion riba BBO na frontera conhuntamente cu DIMP y Aduana. Y diaranson mainta, Minister Rocco Chang, hunto cu Prome Minister Evelyn Wever-Croes, a reuni cu Minister di Rechtsbescherming di Hulanda, Sr. Frank Weerwind, y su delegacion. Despues di reunion na bestuurskantoor, Minister Chang, hunto cu Minister Weerwind, a haci un bishita na KIA. Minister Rocco Chang ta elabora e bishita aki. Manera ta conoci, april ultimo nos a haci un bishita di trabou na Hulanda y un di e reunionnan cu nos tabata tin tabata cu e Minister di Rechtsbescherming señor Weerwind. Kinan nos a papia diferente topiconan, entre otro con nos lo por yega na un instituto coreccional nobo, pero tambe nos a toca e punto specifico pa loke ta e falta di personal den ful e cadena hudicial. Mi ta sumamente satisfecho cu un luna despues di e reunionnan aki, señor Weerwind a bin Aruba tambe pa haci un bishita di trabou y entre otro Ayera, huntu ku Prome Minister nos a risibí e ku su tim i nos por a diskutí e puntonan aki mas di aserka. Esaki tambe den relashon ku e rapòrt ku a wòrdu emití di CPT, kaminda tin 62 rekomendashon a wòrdu duná na pais Aruba pa loke ta trata nos sentronan di detenshon. E ta importante pa tres padilanti ku algun di e rekomendashonnan aki direktamente ta bisa ku nos lo mester empleá mas personal, spesífikamente na kia, pero tambe na Warda Nos Kosta i den ful e kadena práktikamente. I algun di e rekomendashonnan aki ta toka tambe e kuido ku nos por brinda na personanan detení ku ta nesesario, entre otro e forensische zorg. Pues despues ku nos a deliberá riba tur e puntonan aki ku señor Weerwind, nos a hasi un bishita tambe na kia, I señor Weerwind despues tambe a bishita nos Orthopedagogisch Centrum pa e mes di serka por haña un bista, kombersá ku e personal, pero tambe pa por wak kon deteriorá e infrastruktura ta. E plan ku nos tin ta pa nos por yega a término largu na un instituto korekshonal kompletamente nobo, den kual nos lo por brinda tambe e aktividatnan na e detenidonan, pero hopi importante tambe e kuido forensiko pa di e forma ei Personanan ku ta detení ku a kometé un fout por resosialisá i reintegrá bèk tambe na un manera eksitoso den nos komunidat ku konsekuentemente nifiká ménos residivismo, pues ménos kriminalidat tambe. E plan ku tin riba mesa awor aki ta ku pa un di sèptèmber Aruba lo tin e plan ku tin riba mesa kaba pa yega na un instituto korekshonal full updated y den cuadro di esaki nos haña asistencia tambe di Ministerio di Señor Weerwind y profesionalnan, dus un ayudo tecnico pa nos por logra esaki. Consecuentemente na september lo mester tin un decision ey ora, un principebesluit manera nan ta yam'e, pa nos por haña e financiamento pa nos por haci e proyecto tambe. un realidat. Di nos banda nos ta wak bek riba un reunion sumamente positivo ku ful e team di señor Weerwind, agradesido pa e ayudo tekniko ku ya kaba nos a risibí i nos ta sumamente positivo tambe den pa loke ta e desaroyo di e proyekto aki i e plannan ku tin pa futuro. I ora nos bolbe Minister di Adulto Mayor ta enfatisá riba tres punto di maneho klave ku lo yuda manehá e departamento di un forma mas struktural. Na mes momento, dos fraccion den oposicion a pidi un reunion urgente na presidente di Parlamento pa haña sa mas di situacion di Saba. Nos ta bek un djis. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di sucu y colesterol. Si bo wordo acerca, no duda, participa. Bo informacion ta anonimo. Un mensahe di Departamento di Salud Publico y Ministerio di Turismo y Salud. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Den un conferencia di prensa, Minister di Asuntonan pa Adulto Mayor, Ursell Arends, a delinea e maneho cu e ministerio cu ta encarga cu e parti aki ta usando e hermentnan pa completa e vision di structura cu decision corecto cu ta na bienestar di tur adulto mayor cu ta biba na Aruba y garantisa un bon cuido. Minister Arends ta splica e tres puntonan di maneho. E ta basa riba tres prioridad. E prome prioridad ta un miho reparticion di gastonan. Y ora nos papia di esaki, nos ta papia cu nos no por focus solamente riba 194 pashent, clientenan cu tin awor aki na Saba, tin un total di 620 pashent cu mester cuido, 620 adulto mayor cu mester di cuido na e momentonan aki, y pa logra yega aki nan, mester tin un miho reparticion di gastonan. For di parlamento mes, ora nos tabata den sala di parlamento, a bin un mocion dilanti, caminda ta pidi gobierno den un periodo di 6 luna, bin cu un plan y bin cu un advies of sondia e oportunidad si tin apetito of si tin espacio pa bin cu un persoonsgebonden subsidie. Y esaki ta loke nos ta cuminsa encamina y prome cu fin di aña nos mester tin claridad riba esaki si e parti di miho reparticion di gastonan tambe por inclui persoonsgebonden subsidie. Un di otro aspectonan cu nos ta atendiendo, cu e prome punto di prioridad aki nan ta e benchmark di instrumento cu ta midi zorgzwaarte. Kico esaki kiermen? Cu na momentonan aki tin un zorgzwaarte cu a wordo implementa door di SABA y ta wordo maneha door di SABA, e ta di 1 te 5, pero nos kier midi si di berdad esaki ta e miho zorgzwaarte instrumento aki ta e miho instrumento cu ta aplicabel pa Aruba y mira tambe kico ta e gastonan cu mester wordo asocia cu cada nivel di zorgzwaarte. Y esaki tambe ta forma parti di miho reparticion di gastonan. Pa loke ta trata e punto cardinal 2, ta e servicio adecua y adapta pa cuido y bienestar di adulto mayor. Y aki nos ta papia cu e adultonan mayor cu ta den cas di cuido priva tambe merece e mesun tipo di cuido cu tin na SABA na e momentonan aki. Di tres punto cardinal ta e cambio di perspectiva cu nos como sociedad ta mira y anda cu envehecimento. Y esaki ta un punto cardinal pa loke ta trata e cambio di perspectiva, di bay di un perspectiva unda nos ta medicalisa e cuido y envehecimento pa bay pa un mas social. Y ora mi ta papia di esaki, ami mes como minister y como gobernante, como gobierno di Aruba, nos ta imagina nos mes un Aruba unda envehecimento y nos adultonan mayor no ta wordo asocia mas cu limitacion, cu enfermedad of cu isolacion. Sino nos ta mira un Aruba unda cu nos adultonan mayor por disfruta di nan bida cu orguyo, dignidad y cu energia positivo. Y pa loke ta trata inkietud cu tin riba asunto di SABA, fraccion di oposicion di partidonan MAS y Accion 21, a pidi presidente di parlamento un reunion cu caracter di urgencia pa aclara e disputa cu tin entre gobierno di Aruba, specificamente minister Ursell Arends, y SABA. Segun parlamentario Marisol Lopez Tromp, mester bin un clarificacion di varios asunto cu tin di haber cu SABA, unda nan ta e subsidio. Parlamentario Lopez Tromp ta splica mas. No ta un secreto cu for di aña pasa caba, como miembro di parlamento, mi a bin ta indica cu tin un situacion caminda cu mi a haya informacion cu na Centro di Cuido San Nicolas tin un situacion cu nos grandinan caminda cu probablemente esaki lo bay conduci na cu ta cera e porta di Centro di Cuido na Palisiaweg. Considerando esaki, y si esaki lo ta berdad, m'a haci pregunta na minister Arends, puntrando e no solamente e situacion di Centro di Cuido mes, pero tambe kico ta su comunicacion, kico ta e situacion pa cune y cu SABA, y si nan tin reunion, puntrando e riba parti tambe di si ta berdad cu e centro aki tambe cera su portanan, kico esaki lo nifica pa nos grandinan, ki plan tin, ki documentonan tin, cu nan por manda parlamento, y despues cu m'a haci preguntanan aki por escrito, a bin un quietud di parti di minister. A dura un par di luna, aña bolter, y ora cu aña habri, mas o menos na februari, ne? Nos a risibí un karta kontestando e preguntanan, pero esaki no a kita e problema ku tin. I awe nos ta wak e realidat, kaminda ku asta korte nan a bai den e kaso akinan, gobièrnu i Saba komo fundashon. I nos ta wak tambe ku awor aki ainda no tin un solushon pa e problemanan pa loke ta e plaka ku ta toka di supsidio, ku den e kaso akinan e fundashon ta bisa ku nan mester di dje pa por kumpli ku tur loke nan tin ku hasi pa ku personal, pa ku edifisio, pa tur loke nan tin ku paga i muy en partikular pa e kuido pa nos grandinan. Pero di otro banda gobièrnu ku ta pone e kondishonnan, e reglanan i ta bisa ku aki no ta tur kaminda nan lo a kumpli ku loke nan lo mester kumpli. Pa haña un klaridat Mi, nos a pidi un reunion den e caso aki pasobra ta den Parlamento nos tin cu haña informacion aki. Minister bin dje sinku di mei ultimo, pero den e reunion aki tampoco no ta tin tur documento pa e miembronan haña y keda cune. Consecuentemente, mirando cu ainda e discusion ki ta andando y ta mustra di ainda no tin un solucion por lo pronto y cu lo por conduci na consecuencianan cu no ta nada bon pa nos grandinan y nan cuido, a disidí di pidi un reunion di karakter di urgensia pa loke ta un bijeenkomst i nos ta spera ku presidente di parlamento lo duna e fecha pa esaki. E televidente ora nos bolbe Hospital di Aruba ta reconoce su empleado di luna di mei cu un bunita sorpresa. Keda pendiente pa esaki aki un rato. What makes the L'Oreal Vitamin C Serum different? New 12% pure vitamin C serum by L'Oreal Paris. When compared to a vitamin C derivative, only pure vitamin C can fight skin oxidation instantly. Skin looks up to 70% brighter. The new pure vitamin C serum by L'Oreal Paris. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash. Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Draft y participa pa gana 1500 florin cash y un LG Dryer and Washer ultimo modelo. Marcanan superior ta laga bo paña limpi y olo delicioso. Cumpra dos producto di e marcanan participante y deposita bo recibo den e caha promocional na bo supermercado preferi of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel of Draft, prepara pa gana en grandi cu P&G su Perfect Wash. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Siguientemente Hospital di Aruba ta presenta su empleado di luna di mei cu a keda den e persona di Max Abesia. Gerencia, staff y personal a prepara un bunita sorpresa pa Max cu un invitado hopi special pa e ocasion aki. I am Maxileo Abesia, one team, semper tey. I started working here in the hospital last 15th of July 2019. 20 Filipino nurses went here, directly hired from the Philippines to Aruba. My daily task is interacting to the patients. Normally, when I arrive here, I interact with the patients, go rounds with the doctors, coordinating with my co-employees or co-nurses here, as a verpleegkundige met coördinatietaken. What I love about my job right now is to work in a, to work with a great team. Team B3, I think, is the best team ever, because we're fully diverse here, but we don't have Filipino nurses, we don't have Dutch nurses, we don't have Aruba nurses. We are all nurses, and we all have passion to help the patients here. The most satisfaction that I have is when, the end of the day, when you help people to cross the bridge, and then they said thank you. It It was very overwhelming because um, I was thinking, what would I do on the Nurses Day? Ronica was asking me to, that she needed help there, so I went. And I was so surprised about it. And I don't like surprises, to be honest, because I easily get carried over. So uh, that time I cried. But I'm so blessed and I'm so thankful that I've been chosen to be an employee of the month. I think all the people here, they are here because you are so amazing. You're always there for our patients and for your colleagues. So um, they call you really a team player with a lot of respect for everyone. And I think that's so great gift. They say the extra mile you give every day again. It's not something you do extra, it's in your, it's just in how you are, in your habits. So it's just how you are. So I think you are an example for many of us. Max is an example for all the nurses. No job is big enough for Max. He will help everybody, but his computer skills are great. That's why we call him Super Max. Just always be positive. Just always be positive and be compassionate towards others. Uh, because you never know one of your family members will be here but give the best all you can because life is short. Nos semper t'ey. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Lotto e Loteria di Aruba cu ta anuncia cu e Mega Plus su jackpot a yega 590 mil florin y pa djabierna awor cu e jackpot a keda aden bo tin chens di gana 420 mil florin cu e Mini Mega. Pero si bo agrega dos florin mas bo tin e chens di gana un total di 590 mil florin cu e Mega Plus. Cora cumpra bo ticket pasobra bo tambe tin chens pa gana esaki. Y ora nos bolbe na nos segmento internacional, temblor di 6.6 a sacudi e parti di Colombia, Caribe y Panama. Y tambe Aruba Bank ta conclui e evento di Walk and Run 2023 den un forma exitoso. Nos ta back mesora. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo èks? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp. E siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Lift your lashes to the next level. L'Oreal Paris presents new telescopic lift mascara with our first ever double hook brush to get real lift, more volume, up to 5 millimeters more visible length. New telescopic lift mascara by L'Oreal Paris. We're, We're worth, worth it. E ta mi bisiña. E ta mi ruman. E ta mi colega. E ta mi prima. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Super Stay Vinyl Ink from Maybelline, New York. Shake up your long wear with no budge vinyl nudes. Up to 16-hour formula. Defies transfer. Super Stay Vinyl Ink from Maybelline, New York. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y awe tabata e ultimo dia di Aruba Bank su Walk and Run. Cuatro dia sumamente exitoso y sigur Aruba Bank kier a gradeci tur e participantenan cu a cumpli cu e reto y a gradeci tur su sponsornan pa e gran cooperacion di semper. Nos camarógrafo Cornel Djaun a logra topa Roxanne Kock di Aruba Bank na cuminsamento di e Walk and Run 2023 di awe. 30 seconde mas pa e ultimo dia, e di cuater dia di Aruba Bank su Walk and Run cuminsa. Y ta pesey nos tin Roxanne hunto cu nos un biaha mas. Di Aruba Bank, cu ta bay conta nos con e 4 dianan aki a bay. Roxanne, bon tardi. Con e 4 dianan aki a bay pa Aruba Bank? E 4 dianan aki a bay super, super bon. Nos ta hopi contento di a mira e multitud di participante cu a show up tur e 4 dianan na nos evento. Awor aki e di 4 dia, of e di 4 careda a start aki na Camacuri Branch, unda nos por wak tur e top runners nan a sali promer y despues tur e runners nan y tur e walkers nan ta sigui su tras. Nos tin den top categoria awe den male participants Jethro Fleur, cu ainda na prome lugar. Di dos lugar nos tin Alexander Hodge, di tres nos tin Kelvin Gama Gonzalez, despues na di 4 lugar nos tin Ricardo Scholten y na di 5 lugar Christian Jansen. Den female participants nos tin Rebecca Jansen na di prome lugar, Jackie Toussaint na di dos lugar, di tres lugar tin Tatiana Villa, di 4 lugar tin Charlene Hart y na di 5 lugar tin Jasrey Lopez. Dus awe, nos ta bay wak si nan ta bay mantene e posicion aki y nos ta bay saca ganador na e final di e careda. Nos ta calcula cu den mas o menos 17 pa 18 minuut nan ta back. Awe e caminda, e ruta ta precies 5 kilometer y nos ta mirando ainda e multitud di persona ta saliendo. Danki, Cornel. Y recientemente, Stichting Brasil Taekwondo ta den preparacion pa e Cas Bon Taekwondo Cup, cual ta inicia dia 27 di mei na Centro di Bario Brasil. Presidente di Stichting Brasil Taekwondo, Clifford Rasmijn, y presidente di Aruba Taekwondo Bond ta elabora mas riba e torneo aki. E evento di Cas Bon Cup ta unda e prome cu tin pa e cualificacion pa best of the best cu tin na e final di e series cu tin. Tin tres campeonato local cu tambe ta, na final cu tin e best of the best cu ta internacional cu diferente pais tambe. Den e campeonato aki di Cas Bon Cup nos tambe tin un di e persona cu a inventa Daedo, tambe tin pa supervisa nos campeonato di Daedo Truskor, cu tambe tin aki na Aruba, y nos tin un international referee tambe den nos evento cu tambe tin e diasabra. Y e siguiente evento nan cu ta sigui su tras tambe, tambe tin international referees. So, standard nan pa e campeonato aki tambe ta basta halto compara cu esunnan cu tin normalmente. Pa ora nos yega pa esun di the best of the best, nos tur ta up and top pa e ultimo campeonato tambe cu tin. Pa nos como federacion semper ta importante y semper lo keda un orguyo y nos ta haci tur loke ta den nos man pa coopera cu tur evento di taekwondo na Aruba. E idea di desaroyo di taekwondo na Aruba ta nos prioridad. Basicamente, cada bes cu tin un evento, cada bes cu tin un competencia, nos ta incrementa e calidad y e nivel di deporte di taekwondo na Aruba. E evento aki ta un evento mas, di manera Clifford a caba di menciona, tambe tin tres evento na cu manera clasificatorio pa yega na un evento internacional cu Brasil Taekwondo Stichting ta usando. Anto, aparte di esey, tin otro evento di federacion y di otro scol cu ta tuma lugar durante full aña. Definitivamente nos como directiva ta haciendo nos best pa ta apoyando nan y semper dunando e soporte cu ta necesario pa e desaroyo di deporte na Aruba. Bo ta particular pasobra di nos no tin nada, aunke nos tabata pasa casi na mesun situacion cu nos tabata tin anteriormente, caminda casi tur luna nos tabata tin un evento importante. Aunke nos tambe ta partiendo schedule, pues, tin Juego Centroamericano y del Caribe y tin Juego Panamericano cu ta tambe den aña aki, anto nos ta purbando di set up evento nan pakico pa nos atrae participante no solamente local, sino internacional. Federacion e aña aki tambe ta organisa un evento internacional tambe. Anto, kiermen si tur cos ta bon e aña aki nos lo ta rondeando un 8 pa 10 competencia den loke ta resta di aña, cu si bo ta mira pa 6 luna mas cu nos tin, nos tambe ta den un schedule basta apreta cu competencia na taekwondo. Durante e conferencia di prensa, a anuncia cu diasabra, 27 di mei, tin un careda di Hot Wheels na Papaya Ranch. Lubert Feliciano, organisador di careda di Hot Wheels, a comenta cu awe y diabierna mañan lo tin test and tune, ya cu ta un pista nobo, como tambe un mini car show. Ademas, el a agrega cu cada team lo por tin un total di 8 auto. Lubert Feliciano ta elabora mas. Competencia tambe ta 27 di mei. Tambe un categoria open stock, so dor cu ta prome competencia nos tambe tin hopi hende tin auto bieu, auto nan a habri caba. Anto mi ta kere esei ta e mihó manera pa haya mas hende na e promé aktividat ku nos ta bai tin i despues den futuro nos ta bai tin hopi mas kareda di chumbo òf stòk ke men wil kòrtá, all out. Esei ta bai ta pa awor ke nos ta bai kuminsá ku open stock. Djaweps i djabièrnè tèst anchon di shete pa nuebe. Dor ku e akohida ta grandi en bòksnan ta yen, e ta un pista nobo, nos ta komprondé ku nan ke tèst e pista. Ora nos di nos pone dos dia di tèst anchon, anto e inskrèvimènt ta djabièrnè shete pa nuebe tambe. Bo por inskribí, e ta bai ta máksimo di shen sesenta tim nos ta bai tin. Nos por akoplá i kada koredó tin máksimo di dos tim, ke men kada tim ta konsistí di kuater outo, ke men máksimo ocho outo. I tambe djabièrnè nos ta bai tin un mini car show, dor ku ta Hot Wheels ta outonan di tempunan aya, nos ta bai tin kuater muscle car ta bai bin i un Junior Dragster di e design di Hot Wheels. E ta bai muchanan por saka potret, nos a hasi e ambiente mas grandi. Dor ku Hot Wheels e ultimo lunanan ta birando hopi popular i nos tambe ke ta aportando dje. Inskripshon e ta diesinco florin pa kada tim i e premionan ta bai ta trofeo, premionan cash i dor di nos diferente sponsornan nos ta bai tin hopi door prizes durante henter e dia di e kareda. Nos ta pidi pa tur e koredornan por yega kuator kidana pa entrega e outonan i pa sinku or sharp nos kuminsá ku e kareda i nos ta kalkulá promé ku djedos or di anochi ya nos tin tur e resultadonan di kampion, supkampion, terser i kuarto lugar. I den nos segmento internashonal, temblor di 6.6 a sakudí un parti di Colombia, Caribe i Panamá. Ademas a kumpli un aña despues di tiroteo na Uvalde, Texas. Outoridatnan komentá ku investigashon no ta avansando manera ku nan kier, komo tambe ta pidi despensa na e famianan di e víktima pa ku esaki. I tambe gobernador di Florida, Ron DeSantis a presentá su kandidatura pa elekshon presidensial 2024. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El primer sismo y el más fuerte se sintió a las 10 y 5 de la noche, con magnitud 6.6 grados en el Mar Caribe a menos de 30 kilómetros de profundidad. Un terremoto. El epicentro reportado fue frente a Acandí, en el Chocó, en la frontera con Panamá. El movimiento provocó susto entre los habitantes de Acandí y el corregimiento de Capurganá, en Chocó, donde los habitantes y turistas salieron a las calles preventivamente. Tira el segundo. Dios mío. Varias paredes colapsaron, como lo reportaron los mismos habitantes a través de videos en redes sociales, pero no se registraron víctimas ni heridos. En Apartadó, Antioquia, las enfermeras que estaban de turno en una clínica registraron a las 10:05 el temblor. Las puertas y los letreros de urgencia se movieron tras el movimiento de la tierra. En los departamentos de Sucre y Córdoba también se sintió muy fuerte el sismo y los habitantes de ciudades como Montería salieron de sus casas preventivamente. Marítima informó que no se activó alerta de tsunami en el Mar Caribe. Posterior a este sismo, en la misma región se han presentado hasta esta madrugada 8 temblores con magnitudes entre 3.1 y 4.6 grados. Ha pasado un año desde la última vez que escuché tu dulce voz. 52 semanas desde que los latidos de mi corazón cambiaron para siempre. 365 días desde que me quitaron mis creencias. Este mensaje de Ángel Garza, padre de una de las 19 menores y 2 adultos asesinados en la escuela primaria de Robb el 24 de mayo de 2022, refleja el sentimiento que inunda hoy las calles de Uvalde, acompañado de un sinsabor por la carencia de avances en las investigaciones de lo sucedido ese día. El jefe de policía fue suspendido, pero nadie ha sido imputado. Un año y nos damos cuenta de que todavía no tienen las respuestas que necesitan, y eso nos frustra a todos. Me disculpo por eso. Poco tiempo después de registrados los hechos y en pro de la transparencia, el gobierno local contrató un investigador privado para determinar por qué las autoridades tardaron más de una hora en entrar a la escuela y dar de baja al tirador de 18 años. Mientras tanto, familiares esperan que en la capital tejana avance un proyecto de ley que impediría a menores de 21 años adquirir armas como la AR-15 empleada en la matanza de Uvalde. ¿Por qué estas personas que se sientan en el poder se sientan allí y no hacen absolutamente nada mientras nuestros niños son masacrados? Pese a que un comité elevó la posibilidad de que la medida fuera discutida ante el Pleno de la Cámara de Representantes de Texas, no hay fecha para debatirla y el gobernador del estado mantiene su oposición a la propuesta. Ya es oficial, hay un nuevo aspirante presidencial en el Partido Republicano. Se trata del gobernador de la Florida, Ron DeSantis, quien presentó este miércoles los documentos necesarios para formalizar su candidatura y anunció a través de Twitter sus aspiraciones para llegar a la Casa Blanca. En un video publicado en esa red social en el que aparece caminando hacia una bandera estadounidense, DeSantis dice que hace falta el coraje para dirigir y la fuerza para ganar. Estaba previsto que DeSantis diese más detalles sobre su candidatura a través de Twitter en una conversación con su principal accionista, Elon Musk, pero el audio falló en varias ocasiones. Se rumoreó desde hace tiempo que DeSantis podría anunciar su candidatura y de hecho se cree que podría ser el principal rival de Donald Trump, aunque el expresidente sigue dominando las encuestas. Un sondeo de la cadena estadounidense CNN señala que un 53% de los votantes republicanos seguirían votando a Trump frente a un 26% que votaría a DeSantis. Trump y DeSantis mantuvieron una buena relación en el pasado, pero en este momento el expresidente Donald Trump lo ha atacado en varias ocasiones a través de las redes sociales y de entrevistas. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia cu Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te despues.